kontrollime visuaalselt, et kettal kuskil ei ole vigastusi. Ja selleks, et kontrollida, et ketas oleks korras, vaatame, kas on kõla õige. Siis kettal mõrasid ei ole, kui on ilus selline kellalöök. Nüüd näitame, missugune on mõrane ketas. Mõrase kettal. Võtame ilusti kätte ja... Ja siit on võimalik näha ka mõrasid, kuidas kettal on tekkinud ülekoormusest.